Salom ma hubanta haganupan. Janah isisei hanami homa nasiam na mandihuti humbani channel GKPS Padang Bulan. Salom, selamat ma mandihuti kebaktianta ibagas sadari on. Model kebaktianta bani sadari on ai ma model C, janah mingguta ai ma minggu pa-11-hon Doctrina Trinitatis. Topik mingguta ai ma goluh na bayu ibagas holong ni Kristus. Malas uhurta janah tarpuji ma goran ni Tuhan, halani ibere dope hubanta panorang na markebaktian ibagas sadari on. Paima ibuka hita kebaktianta, dear ase ibere hita panorang bani dirinta be marsada-sada, marsaat teduh, ase kebaktianta boi mardalan ibagas na torsa. Saat teduh ibuka hita, martonggo hita. Amen. Amen. Holong do uhurhu bam marhitei holong sisadokah ni dokahni. Halani ai, hutogu-togu do ho marhitei idop ni uhur. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha na bonar. Tarima kasih ma Bamu halani ipadas Ham do hubennami Ambilan Namadear in. Gabe itandai hanami Ham, sonai age idop ni uhur ampa harosuh ni uhurMu. Pargogoi Ham ma hanami manjalo pakon mangkagoluhkon hataMu in. Paruhuri Ham ma homa hanami mangambilankon in hubani hasomannami jolma, ase lambin rarat harajaonMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on marhitei Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Amen. Hundul kuria. Ungkab labah na majenges, rumah ni Naibatangkin. Ai hujin do ahu maringgas bani ari Minggu in. Mandoding hita nomor 202, ayat 1 das hubani 3, Ungkab labah na majenges. uhurhu dompak bohimu ijin. Suruh Ham ma bai uhurhu Tonduymu na pansing in. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubennami jolma pardousa on. Domma ihatahon Ham hubennami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbennami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpengguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dousanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dousanami in. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul kuria. Paima itangar hita ayat sibasaon sadari on, mandoding hita nomor 149, ayat 2 tambah 3, Ham Sipagoluh Au. Bani darohmu. Dodingkon hita ayat 3. Togu hamu uhurhon, panuah tarihi, ai lang hamu do tong hasolusihankin, ronsi pagoluh do tongon, bahen ham ahu anakmu tongon. Bani darohmu usaha putih songon bunga mahal, putih tongon, putih tongon. Bani darohmu usaha putih songon bunga mahal. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen ayat 1 sampe 8. Iramotkon Tuhan do siminikni. Humbani si Daud, sanggah ipapodo-podo dirini i lobei ni si Abimelek, gabe iusir ia lanjar laho. Sai pujionku do Jahowa bani sagala panorang. Tongtong do puji-pujianni ibagas pamanganku. Marhitei Jahowa do marmegah-megah tonduyhu, ibogei halak na madoyuk ma ai, gabe malas ma uhurni. Hasomani nasiam ma ahu pabagalhon Jahowa, sai rap ma hita patimbulhon goranni in. Hupindahi do Jahowa, anjaha ibalosi do ahu. Ipaluah do ahu humbani sagala habiaranku. Mangkawah ma nasiam hu Bani, ase minar nasiam, gabe lang tarmela bohi nasiam. Dilo-dilo do halak na masombuh on, itangihon Jahowa do ia, anjaha ipaluah do ia humbani haganup hasosakanni. Marjaga do malekat ni Jahowa inggot bani na mangkabiarisi, anjaha ipaluah do sidea. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima ipadas hita hata haporsayaonta, pasirsir hita dodingta nomor 102, ayat 1 tambah 3, Ham tongtong ihutkononku. Atap aha pe na masa, malas uhur pusok pe, jolomanku na maharga, na marholong atei pe. Dodingkon hita ayat 3. Malas uhur pusok hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong, mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahkon. Mandoding hita nomor 241, ayat 1 das hubani 2, malas do tong uhurhon. Salom. Majelis Jemaat mengucapkan selamat berkebaktian bani haganupan hita, terlebih nasiam na ope ongga pertama sekali beribadah i gareja on. Demikian juga na beribadah melalui siaran live streaming channel GKPS Padang Bulan Medan. Majelis Jemaat pakon haganupan kuria in mengucapkan selamat ulang tahun bani nasiam anggota kuria na berulang tahun humbani tanggal 5 Agustus das hubani tanggal 11 Agustus 2024. Na parlobei, Agustin Eka L. Boru Purba, 5 Agustus, Leo Pangeran Sadik Suseno, 6 Agustus, Bapa John Periadam Saragi, Bapa Raja Homhom Hotmardame Purba, Inang Yohan Bihorawani Pasaribu, tanggal 7 Agustus, Inang Euneke Ernawati Pohan, Inang Lenora Agustina Aruan, Dean Jonathan Purba, pakon Nicholas Axel Simarmata, tanggal 8 Agustus, Bapa Budiman Sipayung, Eren Suwasti Anabel Sinaga, Lionel Gabriel Purba, 9 Agustus, Jasopindo Gracias Saragi, Hadasa Sabel Leora Purba, 10 Agustus, pakon Bapa Ramson Damanik, 11 Agustus. Selamat ulang tahun, panjang umur, dan hidup berkelimpahan dan senantiasa diberkati Tuhan. Sonari itangar hita tingting na masa pakon na sihol pamasaon. Na parlobei, minggu na roh ai ma minggu sahabat khusus na akan dilayani oleh parambilan Bapa Pendeta Jan Joner Sinaga, paragenda Sintua Jesai Sipayung, pandoding Syamas Paulina Lumbantoruan, partingting pakon doa pangabaktion Bapa Sintua RB Damanik, pemusik Sujono Saragi, song leader Inang Sintua Martina Girsang, Nyonya Sintua Jekone Saragi, pakon Nyonya B Munte. Prokes dan penerima tamu, Inang Sintua TM Purba, Nyonya Sintua Maralus Damanik, pakon Nyonya Surya Dharma Purba. Galangan, Bapa J Lumbantoruan, Bapa Ridwan Girsang, pakon Inang Sintua Mariati Sipayung. Keamanan parkir, Sintua Wilser Sipayung, Bapa Bahtera Gaya Saragi, pakon Bapa Hendrik Damanik. Koordinator, Inang Sintua Tiona Situmeang. Pengkhotbah ibadah pagi, Pendeta Tenang Ukur Barus, ibadah sore, Pendeta Dr. Ramli Harahap, MTH. Untuk jadwal partonggoan Jumat 16 Agustus, boi itorih i lembar tingting, ase partugas pakon tuan rumah boleh mempersiapkan diri. Selanjutnya, Sekolah Belajar Sidi. Ibuka ma bani sadari on parmasuk siluk kaluar minggu pukul 12 WIB, ruang parsermonan lantai 2. Ase roh ma niombah na sihol belajar sidi pakon niombahni. Pakon orang tuani, iralat hanami. Perayaan Kemerdekaan RI Seksi Inang diadakan pada tanggal 17 Agustus 2024 jam 11 WIB di GKPS Padang Bulan. Kebaktian upacara pengkhotbah Pendeta Ria Malau. Kemudian dilanjutkan dengan persembahan lagu bertemakan perjuangan atap kemerdekaan dari setiap sektor. Perlombaan game, manduda nitak, lomba makan kerupuk. Diharapkan semua inang dapat mengikutinya. Selanjutnya, ibadah dan perlombaan HUT RI na maposo, Sabtu 17 Agustus 2024 pukul 11, tema Indonesiaku. Ingat, doakan, dan ekspresikan aksimu. Selanjutnya, ipaingat hanami untuk toktok riap olop-olop. songon na dob itingtinghon minggu na salpu, ase patupa hita ma toktok riap olob-olobta, bahatni ai ma tangga bagal siotikan 150.000, tanggal etek siotikan 75.000, isetor hu bendahara sektor tabe. Diatei tupa ma hubani na dob marbagal ni uhur, atap mambere persembahan bulanan, lambin ipasu-pasu Tuhanta ma hita ganupan. Atap adong na hurang pas bani keuangan, boi ihubungi bendahara atap PNJ. Na terakhir, pindah hu kuria on. Taretong sadari on pindah hu kuria on, ai ma keluarga Pendeta Cami Oberbelan Silalahi, Nirmaya Afni Saragih, pakon dua niombah, sidea hun kuria GKPS Kabanjahe Kota, Resort Kabanjahe, sidea masuk hu sektor 5. Salosei tingting ase memperkenalkan diri humbani jemaat. Sonari hontang hanami keluarga Bapak Pendeta Cami Oberlan Silalahi. Ada. Lang adong? Oke. Martonggo ma hita. Bapa yang bertakhta dalam kerajaan surga, Bapa yang baik, Bapa pemilik kehidupan kami, kembali kami bersyukur kepada-Mu ya Allah, untuk kasih Tuhan, penyertaan Tuhan kepada kami, Kuria GKPS Padang Bulan terkhusus ya Tuhan. Kami bersyukur untuk penyertaan-Mu kepada kami, keluarga lepas keluarga. Terima kasih Tuhan untuk setiap berkat Tuhan yang boleh kami nikmati, boleh kami rasakan di sepanjang minggu yang lalu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk pekerjaan kami. Terima kasih untuk sekolah anak-anak atau apa pun Tuhan yang boleh kami nikmati Tuhan sepanjang satu minggu ini. Kami mau bersyukur kepada-Mu ya Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, pada pagi hari ini Tuhan, kami mau berdoa ya Tuhan untuk setiap rangkaian acara yang akan kami laksanakan di gereja kami ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan untuk PA wanita jemaat yang akan laksanakan pada setiap hari Selasa ya Tuhan. Berkati ya Tuhan supaya inang jemaat ini Bapa boleh rindu untuk menghadirinya Bapa di surga. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk perayaan 17 Agustus yang akan dilaksanakan oleh seksi inang terkhusus dan juga seksi pemuda ya Tuhan. Kiranya Bapa di surga boleh dihadiri oleh inang dari semua sektor ya Tuhan, untuk boleh mengucapkan ucapan syukur untuk kemerdekaan yang sudah diraih oleh bangsa Indonesia sampai saat ini ya Bapa. Kami juga berdoa untuk pemuda supaya rindu juga menghadiri acara tersebut Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga berdoa untuk partonggoan yang akan dilaksanakan di setiap sektor pada tanggal 16 Agustus ya Tuhan. Berkati ya Tuhan, ingatkan Tuhan kuria di masing-masing sektor untuk rindu datang beribadah, rindu untuk mengikuti partonggoan dan bertumbuh bersama mendengarkan firman-Mu Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga berdoa ya Tuhan untuk Pesparawi distrik yang dilaksanakan pada hari ini ya Tuhan. Kau berkati ya Tuhan supaya seluruh rangkaian acara boleh berlangsung dengan baik dan semuanya hanya untuk memuji dan memuliakan nama-Mu Bapa. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga mau berdoa ya Tuhan untuk persiapan retreat sekolah minggu yang akan dilaksanakan pada bulan September mendatang ya Tuhan. Berkati setiap persiapan yang sudah dikerjakan dan akan dikerjakan ya Tuhan. Berkati juga ya Tuhan panitia, berkati juga calon peserta dan cukupkan juga, Tuhan, kebutuhan dana untuk keperluan retret yang dimaksud, ya Tuhan. Berkati, Bapa di surga, supaya retret ini membawa anak-anak, terutama anak yang sudah kategori besar dan juga remaja, boleh menikmati satu persekutuan, boleh diisi, boleh dikuatkan oleh imannya, Bapa, di dalam pelaksanaan retret, ya Tuhan. Berkati semuanya, Bapa di surga. Demikian juga, Tuhan, kami berdoa, ya Bapa, untuk persiapan Olop-olop Resort, ya Tuhan. Berkati panitia yang saat ini sedang bekerja dan juga berbagai kegiatan yang akan laksanakan, ya Tuhan. Berkati juga kecukupan dana, ya Tuhan. Kami percaya Tuhan akan mencukupkan sesuai dengan kasih setia-Mu, Bapa di surga. Terima kasih, Bapa di surga. Kami mau berdoa juga buat kuria kami yang saat ini sedang dalam kondisi yang sakit dan sedang bergumul dengan penyakitnya, Bapa di surga. Kiranya Tuhan melawat mereka, menguatkan mereka dan memulihkan mereka, Bapa di surga. Berkati, Bapa, Inang Nyonya Gustaf Purba yang saat ini dalam kondisi yang sakit, ya Tuhan. Tuhanlah yang campur tangan. Tuhan yang memberikan yang terbaik untuk keluarga dan juga suami yang saat ini juga merawat, ya Bapa. Beri kekuatan, beri pengharapan penuh hanya kepada-Mu, Bapa di surga. Terima kasih, Bapa di surga. Kami juga mau berdoa, ya Tuhan, untuk orang tua kami yang sudah lansia, ya Tuhan. Terima kasih, Tuhan, untuk semangat yang terus Tuhan berikan kepada mereka. Semangat untuk datang beribadah, semangat untuk datang memuji Engkau, ya Tuhan. Berkati kesehatan mereka. Ketika pun mereka lemah, mereka tidak lupa terus memuji Engkau, ya Tuhan. Terima kasih, Bapa di surga. Kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk Bapak Pendeta yang akan menaburkan kebenaran firman-Mu, Tuhan. Engkau pakai dia dengan luar biasa, ya Tuhan, supaya dia boleh menyatakan kebenaran-Mu dan iman kami semakin bertumbuh lagi, Bapa di surga. Terima kasih, ya Tuhan. Kami serahkan seluruh aktivitas di gereja ini ke tangan-Mu, Tuhan. Tuhanlah yang menjaga, Tuhan yang memelihara, supaya tidak ada orang-orang yang ingin berniat jahat atau apa pun itu, Tuhan, supaya kami boleh menikmati persekutuan di rumah-Mu ini, Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami menyerahkan kehidupan kami satu minggu ke depan ke tangan-Mu. Kehidupan kami pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Tuhan jagai kami, Tuhan berkati kami di dalam kasih setia-Mu. Terima kasih, Bapa di surga. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa, kami bersyukur kepada-Mu. Amin. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, na ipadas ni juak-juak ni, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, marhiteihon doding nomor 497, ayat 1 tambah 3, Holong ni Jesus manggomgom. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta in. Dame ni in ma manahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta in. Dame ni in ma manahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta in. Porsaya ma hita, bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus in. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, jumpahan dame, sonang totap ijin. Dodingkon hita ayat 3. Porsaya ma hita bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus in. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, jumpahan dame, sonang totap ijin. Na sai mangarap Pasu-pasu Ham hanami, buhai Ham uhur ampa pikiran nami. Ase goluh nami on Tuhan, gabe ianan bani hata-Mu. Marsahap ma Ham i tongah-tongah nami, sirsir ma nuan hanami laho manangihon hata-Mu. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amin. Horas ma banta ganupan. Horas bani hasoman nami na mandihuti acara on marhiteihon ni live streaming. Dear Bapa Inang hita haganupan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani Minggu pa-11-hon dob Trinitatis. Ibuat humbani surat ni Paulus hubani kuria Epesus. Epesus, bindu na paopatkon, ayat 25 das hubani ayat 32. Epesus bindu 4 ayat 25 das hubani ayat 32. Dear ase ibasa hanami, Bapa Inang, pairik-irik nasiam ibagas uhur. Sonon ma nini hata ni Naibata. Halani ai ambukkon nasiam ma ladung in anjaha hatahon nasiam ma na sintong, ganup dompak hasoman ni jolma. Ai pagori do hita samah hita. Anggo manggila nasiam, ulang ma mardosa. Ulang ma sundut mata ni ari, lang mintop ringis nasiam. Ulang ma pasiat nasiam sibolis in. Sipanangko hinan, ulang be manangko, tapi ra ma ia loja, anjaha iorjahon tanganni ma na madear, ase adong siberehkononni bani na hurang. Ulang ma luar hata na mabutak humbani pamangan nasiam, tapi na madear ma, na boi pauli-ulihon na hurang, ase dapotan ulih na mambogeisi. Anjaha ulang ma pusoki nasiam Tonduy Napansing ni Naibata, na dob tinonahkon bani nasiam bani ari haluahon in. Sagala riting ni uhur, gila, marah, sorgang-sorgang, panrisaon, ampa sagala hajahaton, sai ipadaoh ma humbani nasiam. Tapi basar ma nasiam samah nasiam, paridop ni uhur, anjaha sirsir marsisasapan dosa, songon panasap ni Naibata bani dosa nasiam ibagas Kristus. Ai ma dasni, ase jalo hita ma hata ni Tuhan marhiteihon ni dodingta, humbani doding Haleluya nomor 18 ayat 1, Hata-Mu ale Tuhanku arta siharganan ai. Hata-Mu ale Tuhanku arta siharganan ai. Sai manongos ai uhurhu, ulang lang hujolom ai, anggo seng be sijolom ai hata na madear in. Aha ma na baen onjolan ni haporsayaonki. Ya, horas ma banta ganupan. Mungkin setuju do hita Bapa Inang anggo ihatahon bahwa isi ni sada buku lang iukur marhiteihon ni coverni. Lang iukur marhitei cover. Ulang kan nasiam halani murah do cover on, gabe murah homani isini. Enggak. Handphone pe sonai do. Harga ni handphone, kualitas ni handphone, sedo berdasarkan casingni. Casingkon mahal do nda. 75.000. Anggo bakku mahal do ai. Mahal. Ijon pe dong do ndin. Boi do isimpan. Duit 2.000. Tapi ternyata anggo mangihutkon kapasitas, kualitas ni handphone on, anggo ipagoluh ma on, ipagara ma on anggo pagi, sompat dope diri marsuap, sompat dope diri hu kamar mandi, baru ma dob konsi ai muncul ma. Alani bohak ma mungkin, mahol ma bana laho mambuka ai ge, mutar-mutar lobei, mutar-mutar lobei, mutar, sai ai baru ma dapot ma. Seng mintor halani on, mintor hutadingkon handphone on lang. Artini sonon, bukan berarti humbani cover ni, humbani aha do goranni ai, na tarida, gabe ai ma bentuk kualitas ni sesuatu. Aha na sihol sobuton nami, Bapa Inang, hakristenon pe ra do madabuh marhiteihon ni model-model na sisonon. Bahwa kita cukup puas dengan tampilan. Kita terlalu sering cukup puas dengan yang nampak. Yang nampak secara sederhana. Hape ni sedo ai. Makanya anggo piga-piga hali au mangkatahon bani ambilanku, anggo bani ibadah, halak Kristen ma sibujuranni. Sibujuranni. Na maringor hinan boi do lang maringor. Makanya anggo keluarga na maringor, keluarga atap bapa atap inang, anggo maringor ia laho hu gereja, das i gereja dame do ai. Dame do ai. Senyum ma bapa ai bani inang ai, inang ai pe senyum ma bani bapa ai. Tapi mulak use hun gereja on, salahmu lape hulupahon nini. Bujur tumang, i gereja ma halak Kristen bujur tumang. Bujur tumang. Tangihon ambilan on, itangihon ganup. Lang adong na protes. Sadokah ho aha, martugas i GKPS. Seng ongga, age gereja na legan, seng ongga adong kuria mangkatahon, pendeta ulang hatahon sonon. Lang ongga. Aha na huhatahon ijalo. Bujur-bujur ganup. Atap adong pe tondong ijon, tondong ni inang on. Ihatahon inang on nongkan na maragenda riap ma hita jongjong. Tondong ai pe jongjong do. Lang komplain tondong ai, tongkin nari hugilai ma borungku ai. Lang komplain ai. Lang komplain. Bujur ni. Bujur ni na marminggu. Mandoding ma hita. On ma, tongkin nari sai ambilan on mandoding do hita. Adong na keberatan ijai? Adong? Enggak, bujur ganup. Bujur-bujur ganup. Persoalan ni kan ai do, makanya adong do, anggo itangar nasiam adong do Kristen progresif yang kemudian mengkritik kita. Kristen progresif itu termasuk salah satu bentuk kritik ni halak hubani hakristenon yang dominan songon hita on ma. Bani ritual-ritual sangat bujur, sangat baik, sangat patardahkon keiman percaya. Tapi bani pambahenan justru berbeda. Bani pambahenan justru berbeda. Age pe memang agak sesat do Kristen progresif on, tapi nilai positif yang pernah iungkapkon adalah bahwa ternyata mutu dari kekristenan itu tidak hanya soal ibadah, tapi soal pambahenan bani goluh on. Ini kritik yang luar biasa banta. Aha na sihol sobuton nami, Bapa Inang? Ai do ase Paulus bani teks ni ambilan on mangkatahon bahwa ujung ni haganup haporsayaon ai ma pambahenan. Ujung ni haganup haporsayaon adalah pambahenan. Harus sesuai haporsayaon ai pakon pambahenan. Jangan pernah berbeda haporsayaon pakon ni pambahenan. Silangan ni anggo hucatat ijon adong onom na ikritik Paulus. Adong onom pambahenan na gabe sorotan ni Paulus humbani aha na ihorjahon ni kuria Efesus. Idah hita sonaha Paulus lebih hubani attitude, sonai do. Lebih hubani perbuatan, tindakan, sikap hidup, sonai. Makani kualitas goluh ni hakristenon sedo marhiteihon ni piga bahat ayat na ihafal ham, bukan. Bukan. Kualitas hakristenon sedo pitah piga hali ma ham martonggo ibagas sadari. Sedo pitah ai tumang. Tapi justru kualitas ni haporsayaon na marpardomuan hubani pambahenan. Ase dihatei ma Bapa Inang, lang adong seleksi i gereja on, na boi masuk hu gereja ai ma na salibni banggal. Au lang adong salibku. Na adong atap aha deba, kan itu kan. Karena ternyata bukan itu. Seng salah homa anggo marsalib, markaol lang salah. Anggo masalah. Karena memang ternyata ujung ni haganupan haporsayaon adalah perbuatan, tindakan, attitude. Onom nongkan na isebutkan nami na ikritik Paulus domu hubani kehidupan ni halak Kristen. Na pertama apa itu? Dusta, ladung. Makanya anggo bani teks ni ambilanta on, ambukkon nasiam ma ladung in, anjaha hatahon nasiam ma na sintong. Seng ongga ladung patubuhkon na madear, seng ongga. Ladung akan patubuhkon ladung use. Hanami ongga do pangahapkon na sisonon. Adong kurianta isungkun. Huja ham, mase lang marminggu, ai ma da boritan au. Ladung. Padahal ibutuhkan hami do lang boritan ia. Ladung. Isungkun hanami use. Ih, boritan aha? Ai ma da matolu ari on demam. Ladung use. Isungkun use. Ih, anggo nai lang iboan hu partambaran. Ai ma da, iboan do hu partambaran. Ladung use. Sai ai hupasoh, lang husungkun be. Bahat tu holi dosani. Dakdanak pe sonai do. Maaflah, hita na gabe orang tua, nasiam orang tua, na mungkin lebih berpengalaman pasal ai. Sungkun ma dakdanak in. Anggo marladung ia, humbani ladung na sada, pindah hu ladung na sada, pindah hu ladung na sada, pindah hu ladung na sada. Tidak akan pernah memberikan yang terbaik anggo horja ladung. Dusta, tidak akan pernah. Pasti selalu akan jadi sesuatu. Berkunjung ma hanami, mungkin baru maringor ra keluarga on, berkunjung ma hanami, isanggah hanami i resort. Kan itu kan? Ija bapa, nak, ija bapa, dek? Ai ma da lang adong. Ai do tene. Huja? Huja i nongkan? Dua. Pakon ise? Ih, pakon mamak ma ra ai, tolu. Diatei ma lang isungkun use roh bahat ni ladung ai. Ase pas do nihatahon ni Paulus ijon, udahlah, berhentilah. Berhentilah mangkatahon ladung. Jujur, Bapa Inang, ungkapan atau perkataan jujur itu terkadang berat, sangat berat. Apalagi anggo na marpardomuan pakon aha hita laho pasintongkon na lang sintong. Perkataan untuk mengatakan sesuatu yang jujur itu sangat berat. Secara etis mungkin pertimbanganta na marpardomuan pakon naha do perasaanni manjalohon hatangkon. Naha do holi sonon, naha do sikapni holi hubangku pakon na legan, pakon na legan. Betul, hata jujur itu akan berat sekali isahapkon hita. Tapi dingat ma bahwa buah dari kejujuran itu akan matin tumang. Buah dari kejujuran itu akan matin. Matin tumang do jujur. Age pe borat tumang do hita laho mangkatahon ai. Use ai isoroti Paulus do homa soal manggila. Anggo bani terjemahan bahasa Indonesia marah. Memang hebat do halak Simalungun on. Kan itu kan iterjemahkon do marah ai marhiteihon ni kata manggila. Adong kata gila ijai. Hati-hati nasiam na gati marah. Ham identik gila. Kan itu kan, maaf lah, hati-hati. Au upharimbagaskon ma terjemahan ai, jago do bahasa Simalungun on. Iterjemahkon do marah ai marhitei kata aha? Manggila. Makanya anggo adong halak na marah, sebelas dua belas do ia pakon gila. Makani kan ija adong halak na sadar anggo sanggah manggila, pitah ai dasa piring kacani, ai pe main do. Pitah ai dasa, dokkon si sadar baru ma. Sayang ni piring ai. Ikan ai do kan. Pitah ai dasa pintu rumah ni na jenges. Hape mintor halani manggila bana buar. Maseda. Ijin sadar holi. Manosal do in. Mungkin pengalaman nasiam deba beda ya. Tapi lang huboto, pernahkah nasiam homa merasa bahwa setelah selesai manggila, menyesal? Karena memang identik, dekat-dekat dia, hati-hati. Halak na Atau aha do? Tapi ulang ge hatahon halak na marah ai rintik, anggo ai agak bahaya kan, ai kan lang sonai homa, ulang sonai. Tapi manggila nini, anggo ai agak-agak borat. Ngeri do sonai. Makani bertobatlah. Ase ulang. Tapi anggo jemaat GKPS Padang Bulan bujur-bujur do kan. Anggo manggila pe songon halak Jawa do. Janganlah. Tetangga nami, sanggah hanami studi i Yogyakarta, tetangga nami, anggo hanami ribut ma i rumah, ribut. Atap aha deba, pakon sapu pe, pakon sandal na masuk hu rumah pe ra do ribut, pakon ni handuk na nempel i podoman pe ribut, pakon anggo sidea hampir sadari saborngin lang tartangar sora. Na ongga maringor ma sidea na tangar hanami, ai ma sahata. Kok gitu sih, Bang? Sai. Ai ma puncak ni gila ni sidea ra. Tapi anggo hita, aduh. Mirip-mirip ma ai pakon on, pakon aha do. Na paopatkon na ipasingat Paulus ai. Ayat piga do ai na ihatahon ni Paulus ai na mangkatahon ase ulang luar hata na mabutak, ayat 29. Hita tidak komplit anggo lang manggila rap pakon ni hata na mabutak. Tidak komplit banta. Makani lang adong na manggila hita on na mangkatahon, "Ah, dasar baik kau, ah, dasar bagus kau," nggak pernah. "Dasar anak ni Tuhan," nggak pernah. Pasti anggo manggila aha do. Huting, aha do pe, cicak nini, keong, padahal lang ai. Lebih ni ai do na ihatahon hita kan. Alah, bohong. Stres niombah nami baru pindahan Jogja hu Siantar. Selesai hanami studi pindah hanami hu Siantar. Stres. Lang adong salah, igilai i dalan. Sahap-sahap ni pe, i sikolah pe stres niombah nami. Halani pas adong dohorhon ruangan ni sidea aha. Aha do goranni, pengeras suara ai kan. Stres. Tolu ari lang sikolah. Sampe demam. Jujur, bayangkon nasiam. Halani ijai, i Jogja anggo sikolah ielek-elek. Tulis. Tulis ya. Boleh tulis di bawah? Boleh, sambil modom-modom sidea. Anggo i hutanta lang boi. Pintor ipokpok do, pintor aha do. Tongon. I dalan pe hanami marmobil. Stres do mangidah. Lang adong salah. Pintor adong hata. Manongkormin. Tapi na sambor ai do. Na lang etis do mangkatahon ai. Ijongkan ai do. Masa an lang hatahon on hatahon. Na lang binoto aha salah terus ini. Makani sapaket do ai. Gila ai pakon na nongkan ai, manggila ai pakon ni hata na mabutak ai. Ini menjadi tradisi yang kita nggak tahu seperti apa. Padahal ternyata nihatahon ni Paulus ijon, humbani hatanta, parsahapta, halak pe boi terberkati. Halak pe boi terberkati. Au sada tipe, maaflah, au sada tipe pandita na mencoba untuk anggo pajumpah hita senyum. Pajumpah hita senyum. Atap na adong do kuria on na manganggap na lepak pangarusion ni, lalap senyum-senyum pandita on, songon na adong do maksudni. Seng ai da. Ulegan nasiam sonai lang adong. Halani paling lang ni humbani senyum on pe boi do halak dame. Boi do halak dame. Ai i gereja pe lang dapot hita senyum ni hasomanta, ija nari be. Ija nari be. Lang mambayar ham anggo senyum ham. Gratis dope ai. Kan ai do kan? Kecuali anggo songon Bapak Poranger pakai masker, senyum pakon lang senyum lang tarida. Tapi anggo lang pakai masker senyum ham i gereja on, mantap do. Halak pe dame. Na paling parah anggo adong na terlambat, lang senyum ham, pasti songon na ipokpoki do bana. Lang-lang na laho mangkatahon adong na nongkan ai na terlang-lang. Biasa do ai macet. Ai biasa, anggo Medan kan biasa di mana. Karena dari apa yang kita lakukan itu lebih 1000 bahasa ijalo halak. Lebih. Makanya sintong na ihatahon ni Paulus ijon, idah hita ge, na madear ma gabe luar humbani pamanganta. Halani aha nini anggo bani ayat 29, boi do in pauli-ulihon na hurang. Bayangkon nasiam ai. Boi do ai pauli-ulihon na hurang. Ase bapa pakon inang i rumah, anggo martinggil ham, marlumba senyum ham pakon ni pasanganmu. Ase sukun-sukun, anggo bapa ge senyum pakon inang age pe baru martingil kan. Sukun-sukun inang ai. Ih, masih sonon bapa on. Kan ai do kan? Inang pe sonai do. Anggo manggila bapa, senyum-senyum ham pakonsi. Senyum-senyum. Hita bapa pe ulang ge tong anggo senyum-senyum inang mintor tongkam, ah, lupa martambar bara inang on. Ulang sonai homa kan ai. Halani itu akan marpangkorhon, nini anggo nini Paulus ijon kan, ai pe marpangkorhon na madear do ai age bani hasomanta. Bani hasomanta. Hanami baru dope i Abdi Sabda ujian tesis untuk 11 halak. Jadi adong do na iuji sangat berat mungkin pergumulan ni na marpardomuan pakon isi tesis ni on. Age domma ipatugah, isahapkon pembimbing promotor ni, on do salahmu, on do salahmu, on do salahmu. Tapi ijin masuk ma i ruangan ujian ai, senyum. Mau hatahon ge tong, senyum hita holi bani da. Hape mintor penjelasan ni pe mintor totor, aha do goran ni ai. Boi do sistematis ia tap, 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 age pe na tartulis. Adong deba na lepak ijai. Dan akan berbeda sekali anggo ijin hita pajumpah mintor. Akan berbeda sekali. Na sisonon do na lang ibudayahon hita selaku orang Kristen. Makanya anggo nini Paulus ijon, kita jadi orang Kristen yang high quality lah. Kita jadi orang Kristen yang berstandar karakternya bagus lah. Yang berstandar karakter bagus. Ulang ge sembarangan, ulang ge mintor halak pe. Anggo boi namin diidamkan orang kita hadir di tongah-tongah ni tumpuan. Diidamkan, ditunggu-tunggu. Ipaima halak kita hadir bani ganup tumpuan. Tapi ulang justru sebalikni halak mabiar, ai roh do sian ai, ai naha do. Gobir halak anggo roh ham. Halani selalu ada kata-kata yang tidak enak. Selalu laho siposah porang. Selalu laho menyudutkan seseorang. Selalu laho mangkatahon ini tidak benar dan sebagainya. Halani ibagas haganupan ai, taridah do kualitasta. Taridah do kualitasta. Aha use ihatahon Paulus ijon, bani na patoluhon ihatahon ni ase ulang manangko be. Anggo adong na manangko, ulang manangko be. Ini sederhana sekali ya. Mungkin lang pala susah hita laho mangarusi on. Gari ada kelanjutan ihatahon ni Paulus on, namin anggo boi marlajar ma untuk loja. Karena kita ketika loja, ijalo hita halojaonta ai sebagai upah yang luar biasa, kita hargai itu menjadi sesuatu yang luar biasa. Menjadi sesuatu yang luar biasa. Ase on gabe karakter ma on. Makani bani ayat na mangihut nini kan isimpulhon Paulus do bani ayat 30 bahwa ulang ma adong hita on na mambaen pusok Tonduy Napansing na humbani Naibata. Karena ternyata perbuatan yang tidak benar itu tidak hanya berkaitan pakon dosa-dosata, tidak hanya itu. Tapi marpardomuan anggo konsep teologinya Paulus mangkatahon sonon. Perbuatanta yang tidak pas itu sekaligus sudah mendukakan Tonduy na humbani Naibata. Ai anggo sintong do hita ituntun, anggo sintong do hita iramotkon Tonduy na humbani Tuhan, perbuatanta pe pasti mencerminkan siapa yang menuntun kita. Siapa yang menuntun kita. Lang etis au mangkatahon hun langgatan on, hanami pandita pe ikritik do sonari on. Karena memang hanami lupa bahwa tindakan etis itu sangat diperlukan. Perbuatan yang beretiket itu sangat perlu. Sonari on kan viral do. Anggo marmedia sosial nasiam. Hanami pe termasuk do terevaluasi. Hati-hati juga untuk apa, mambaen siaran langsung pakon na legan. Anggo bani tulisan ni Paulus kan ini bagian dari sikap etis atau tidak etis na ihatahon ni ijon. Tapi anggo sonari kan berkembang. Ukuran etis dan tidak etis itu bahkan banyak perubahan-perubahan terjadi. Termasuk sikap bermedia sosial. Termasuk sikap bermedia sosial. Au sipata anggo mangidah ge adong hasoman marfoto ia pakon santabi ma na baru matei sonai. Au idah lang pala sai aha sonai. Lang pala sai marpangkorhon bani na madear ai. Dearan malah ituliskon do ma marujung goluh, salosei. Tapi adong do deba mintor marfoto homa bana. Nini homa. Artini sonon, ia manggoluh, non do na matei, mungkin ai do maksudni ai. Mungkin ai do. Siparahanni homa, na mambasa barita ai homa, jempol ibaen ni responni. Semua simbol-simbol ini penuh dengan bahasa-bahasa yang kita nggak tahu. Makanya hati-hati bani haganupan. Coba bayangkon nasiam ma anggo ididah keluarga na marpusok ni uhur ai ma. Ih, marmegah-megah ma sidea halani matei keluarga nami. Coba bayangkon nasiam ai. Atap na hurang pas pe husahapkon on marhitei ni ambilan on. Tapi silanganni au sihol berbagi bani kekerisauan, bani aha do, kegalauan mangidah na sonai ai. Kegalauan. Anggo halak barat, salah sada na sangat dia kritik soal bagaimana orang Indonesia bermedia sosial, tidak mampu membatasi diri. Yang mana yang pantas, yang layak, na dear, na membangun, na marpangkorhon bani na madear hubani hasoman, itu yang sering tidak dipertimbangkan. Hita do bapa inang na mamilih kata-kata, aha na sihol subutonta, hita do. Dan kita juga yang memproses itu seandaini hata on hujalo homa humbani hasoman na legan. Makani sintong do, anggo almarhum Pendeta Armensius Munte sanggah mangajar i Abdi Sabda hinan, hanami, au secara pribadi sangat menyadari itu bahwa perkataan itu jauh lebih tajam dari pisau. Perkataan itu jauh lebih tajam. Jauh lebih mampu melukai dari benda tajam apapun yang ada di dunia ini. Perkataan itu. Makanya kan, boi do hita mambaen terapi bani goluhta on untuk memilih-milih, memilah-milah kata-kata yang memang pas, yang kurang pas, yang tidak pas. Isahapkon kita. Boleh kita orang Batak, boleh kita orang Simalungun, tapi silakan kita orang Simalungun yang berkarakter, sonai. Yang beretiket, yang berattitude yang baik. Boleh. Halani haganupan on kan marpangkorhon bani hasoman na legan. Nini anggo bani judul ni perikop on parlaho na baru. Anggo bani judul ni perikop on, parlaho na baru. Dan ternyata anggo mangihutkon pemahaman ni Paulus, konsep gambar dan rupa Allah, kan ai do kan? Bani buku 1 Musa. Konsep gambar dan rupa Allah bani jolma in do mamaseda. Marhiteihon ni dosanta, gambar dan rupa Allah na adong bangku on mamaseda. Halani ai maningon ipadear do ai. Cara ni ipadearhon pitah ai dassa, aha do ai? Diawasi, dikelola hati, perbuatan, tindakan, ucapan i tongah-tongah ni goluhta on. Banyak yang pintar, tapi belum tentu dia berkarakter. Banyak yang mampu, anggo i Abdi Sabda, bahat na mampu menghafal satu dua buku, bahkan tiga buku sekaligus, ipresentasihonni ma. Tapi au, anggo au lebih berorientasi tidak hanya intelektual, tapi juga attitude. Attitude, i tongah-tongah ni goluh on. Karena orang pintar tidak kurang. Yang kurang sekarang ini orang baik. Orang baik dan orang benar. Itu yang kurang. Dan ai do na imaksudkon Paulus age marhitei ni teks ni ambilanta on. Bahwa nilai ni haporsayaon ai maningon das hubani pambahenan. Maningon das hubani pambahenan. Nini anggo bani topik mingguanta, goluh na bayu ibagas holong ni Kristus. Ini laho mangkatahon bahwa hanya itu saja yang bisa kita lakukan. Bahwa goluh na barunta ai mambahen perubahan dari kerusakan yang ada i tongah-tongah ni hita jolma on halani dosa, marhiteihon ni pambahenan na baru. Marhiteihon ni aha na isubutkon ni age Paulus. Ini baru sebagian. Baru sebagian na ihatahon ni Paulus domu hubani goluh na baru ai. Ase sirsir ma hita untuk mangidah bahwa ternyata melekat, dohor do ai. Dohor do ai antara haporsayaon pakon pambahenan, dohor. Tidak akan bisa dipisah. Dan ini menjadi satu paket na maningon rap hita laho mandalankon ibagas goluhta on. Satu paket. Ase tongon haporsayaonta adalah identitasta dan pambahenanta adalah haporsayaonta i tongah-tongah ni goluhta on. Marupaya ma hita ase sarupa ma goran pakon ni pambahenan. Kan ai do kan? Halak Kristen, betul halak Kristen. I huta nami adong do goran ni dakdanak Selsi. Ase anggo hanami sanggah aha, dihut do iot-oyot tang mulak do hanami huta. Goran ni kan Selsi, marsahap ma tulang ni, kebetulan Panagolan, tutur Panagolan do on. Husungkun ma sidea, mase sonai goran ni, songon halak barat ningku kan. Ih, lang dah, tulang nini, aha do? Selsi on Selasa siang do nini. Wah, kan songon halak barat kan, Selsi. Mantap. Nai homa ni adong mahasiswa nami, Kevin Rabu. Kevin Rabu. Isungkun hanami ma, na tubuh hari Rabu do ai. Lang nini, enggak Pak nini. Jadi kenapa? Bapak dulu bilang gini, kalau Rabu itu singkatan dari, aduh nini ai anggo lang salah mardingat ai. Rabu itu singkatan dari rasanya aku butuh kamu. Tongon, tongon, ia do nam aha dah. Keren lah. Par GKPI do ai. Cuman hanami pe, ih, hebat. Masalahnya tidak sesuai nama pakon ni. Kan gati do sonai hita on. Gati do sonai hita on. Gati do hita mangkatahon dirinta na marhaporsayaon. Gati do hita mangkatahon siirikkon Kristus in. Gati do hita mangkatahon au ma na paling porsaya tonga-tonga ni goluh on. Tapi pambahenan, perbuatan, tindakan, sikap hidup, bahkan perkataanta justru terkadang berbeda pakon ni iman haporsayaonta. Na imaksudkon Paulus ijon justru sejajar ma, sejalan ma, sesuai ma antara haporsayaon pakon ni pambahenan. Dan Bapa Inang hita haganupan, ini keunggulanta. Ini keunggulanta. Tidak pernah nilai hakristenon menghalalkan perbuatan jahat. Tidak pernah. Diingat hita ma ai. Bahwa nilai hakristenon tidak pernah menghalalkan, bolehkah berbuat jahat? Boleh, baen. Itu bukti dari iman? Iya, tidak pernah. Age ija tartulis ai. Ase berdebat hita pasal ai. Hakristenon akan selalu berorientasi hubani pambahenan na madear, holong, maridop ni uhur, sirsir mangurupi hasoman. Aha dope, perduli bani hasoman, gari ada ihatahon bani teks on, pakon hatanta pe, maaf Bapa Inang, pakon hatanta anggo boi marpangkorhon na madear hubani hasomanta. Marpangkorhon na madear. Makanya ai kan istilah, tapi agak ekstrim do anggo ihatahon, dilat lobei, kan ai do kan anggo laho marsahap. Filosofinta ai kan ai do kan. Dipikirkan dululah kata-kata yang mau kita pakai untuk mengucapkan segala sesuatu. Dipikirkan dulu. Hanami sanggah i kantor sinode mangajari pendeta-pendeta muda ase marsahap, aha do goranni ai? Pas sonai, ulang menyakiti, ulang aha sonai, itu sangat payah. Adong panditanta na tubu i Jakarta. Marsahap ma ia, baen ma, anggo nai marambilan aha ma. Marambilan ma bana, nasiam bapa-bapa nami pakon inang-inang nami nini. I huta ni simatuangku ma ia pandita. Ih, antigan au gabe inang-inang ni pandita ai nini. Karena mengerikan loh, hal yang tidak kita tahu, tapi anggo halak menerjemahkan, ini bahasa ini goranni pe interpretasi. Semua boleh menginterpretasi. Bahasa tubuh pun ada, bayangkan nasiam, bahasa tubuh aja ada. Ai ma luas ni lingkupan ni attitude on, perbuatan on, sikap on. Dan itu gabe tuntutan ni halak na porsaya, age marhiteihon ni na isebutkon ni Paulus ijon. Ase marhiteihon ni pambahenanta, entah apapun itu. Anggo sorotan nini anggo bani teksta ai kan ihatahon ulang berdusta, ulang ladung, ulang manggila, ulang panangko, ulang marhata na mabutak. Itu semua kan konsep na laho mangkatahon hidup barulah. Memulailah sesuatu yang lebih baik. Memulailah sesuatu yang memang sejalan, sadalan pakon ni age iman haporsayaonta, age harosuh ni Naibata. Halani memang ai ukuran sederhana songon ihatahon ni Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ongga mangkatahon, sebaiknya kalau kita kepingin orang lain melakukan yang terbaik untuk kita, kita dulu yang juga melakukan yang terbaik untuk orang lain. Age pe ai ia mengutip humbani aha na ihatahon ni Tuhan Jesus. Makanya anggo Mahatma Gandhi ihatahon ni do, au siirikkon Tuhan Jesus do, tapi au lang Kristen nini. Ada bukunya Yang luar biasa pengakuannya na mangkatahon, "Aku siirikkon Tuhan Jesus. Ganup pangajaran ni Tuhan Jesus itu luar biasa. Tapi aku bukan orang Kristen." Betul nasiam masea sonai, halani ijia orang Kristen di India menindas. Menindas. Lalu kemudian, ya sudah, kekristenan itu beda dengan Kristus. Ulang koli adong pemahaman ni hasomanta mangkatahon hubanta, ternyata kekristenan itu beda dengan Kristus. Tapi harus sejalan. Dan ai do na ihatahon age marhitehon ni teks ni ambilanta on. Sirsir ma hita, Bapa Inang, mamungkah pambahenan na baru. Mangkorjahon na hinarosuhkon ni Tuhan in. Anggo ini anggo sahali nari iulakkon hanami. Topik ni mingguanta mangkatahon goluh na bayu ibagas holong ni Kristus. Ai do na gabe pedomanta mandalani goluh on. Pukah hita ma. Mungkin anggo sadari on, on do lobei na boi horjahononta, on horjahononta. Haduan use, ke depan use, ke depan use. Au anggo marambilan on, teks on, bani acara pesparo ni bapa, sodap tumang do on. Sodap tumang, itu huhatahon do bani sidea, ulang martinggil atap ise pe juara. Ikan ai do kan. Tapi hita on aha, sipata age belum dewasa kita untuk hal-hal na sisonon. Ulang ma lobei pesparawi. Manlelang pe sipata lutu do. Au hinan do ai, au hinan do ai, kan ai do kan. Pakon ni beda 5.000 pe lutu do. Tapi ai ma. On do na gabe tegoran banta, koreksi, evaluasi i tongah-tongahta. Ase sadalan ma iman haporsayaonta pakon pambahenanta. Karakter itu justru ditunjukkan dari perbuatan, bukan dari teori-teori. Karakter itu justru taridah marhitei ni pambahenan, sedo marhitei ni parsahap tumang. Ase marsangap ma Tuhan, age marhiteihon ni hata ni na dob ijalo hita. Amin. Jalo hita ma hata ni Tuhan, marhitei dodingta, na songon Haleluya nomor 332. Hata-Mu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhon, sai margogoh ma tongon, pabayuhon goluhkon, sai patotap uhurhon, mambalosi Ham tongtong, sadokah ni goluhkon, hupasangap Ham tongtong. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ondos ma hata-Mu bennami, pasu-pasu Ham hanami. Mandalankon harosuh-Mu, hitei nami laho pataridahkon Ham do Tuhan Naibata na ihaporsayai hanami. Tongon marhiteihon ni pambahenan nami, pangabak nami, parsahap nami, taridah ma haporsayaon nami i lobei-lobei-Mu, age dompak hasoman nami jolma. Jolma na gok hahurangan do hanami, tapi ibagas Ham Tuhan isempurnahon Ham do hanami, laho mangkorjahon na madear, domu hubani harosuh ni uhur-Mu. Janah on ma do na gabe pangarapan nami hu Bamu Tuhan. Sai Ham ma Naibata nami, na totap sirsir, laho mambere na porlu i tongah-tongah nami. Tatap Ham hanami haganupan kuria-Mu na hadir ijon. Bani bage ni hahurangan nami i lobei-lobei-Mu, marpangulaki ma Ham, janah ajari Ham ma hanami age bani ari-ari na roh. Marhitei pangabak nami, pambahenan nami, parsahap nami, ipataridahkon hanami ma haporsayaon nami hu Bamu Tuhan. Ondos ma hata-Mu bennami, ihagoluhkon hanami ma harosuh-Mu, marhitei goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Hita haganupan paima iondoskon hita galanganta. Dear ase tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Hata ni Tuhan mangkatahon, ai ise ma ahu anjaha aha ma bangsangkin ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do haganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Dear ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubennami. Ibere Ham do bennami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in hubennami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu. Ase lambin ihargaon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pikiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Tonduy daging uhur ampa gogohni. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou. Kuria ni Tuhanta, laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bennima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Ase jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Luar biasa.